Так, я Сулейман Демилханов, старший научный сотрудник Центра нахских исследований в Чеченском государственном педагогическом университете. Я нахожусь в гостях у своего старого товарища, хорошего гостеприимного друга Ислама Мутусханова, который тоже работает в Чеченском государственном педагогическом университете старшим преподавателем. И по ходу художник-оформитель, декоратор и вообще Айшайл специальный Айгар Ерюк Айслам. Масу Марша Дуэл, Бадиш, Хазарити, Сулейман Войчик Газдик Кандирду. Старший преподаватель Сулейман Асмаал, Чеченский государственный педагогический университет, факультет искусства. Цыгаха, изобразительное декоративно-прикладного искусства по керамике. Чувак генерал керамик, что он от қиыр пиғах яшсығы чебен қитырмағасы археолог может там поверхностно харважал, он может дать характеристику, но қиыр пиғах яш от поппори башқалшуй те мялью чебен акцун махцаха от қиыр пиғах И я шо юкшдука. о да из цабочун кодалома юхе лайвақ лона مثلا ممتع شو صاحم خليه شو وشو هيك أوريق تعلانيتين هيد سو أغير شو كلون شو نوش استيرسكي بابو بولين هذا هكون تاع بريديسلو يدو ويدو مو دول ديال يكمل ديال شو دول ديال هذا اسمه حلقة 10 دي من خانة سليمان تاع باندر خواتن هوكو شي استا قيتم ألسم خلالتي ديلا اسنا خدوجيك بور يوينيخ بوستون بيك خيك دولا وتون دي تام عالشو ياتم عامو حاجة إلي ديلا يخ أساليش ديلا ودحش حاشا يوروبيسكية تاق ويدوش دوهم أدنى شورت ألسم يالر تحت دول إذا تاع مثل والي مثل متيق لا حاجو لا قاع помере возможности руксом бог все что таки дезу кам бакдик шате помоле 2009 год да его еще камел ишта со улвелера инс соулелер это не значит я инс да قاع تعلم هنا أزبين بالباخ سوما صحيح проектах شنو بقوانس хок дошел хок yok пространстве Российской Федерации он шنو узаконит хилмадиас шнو юридический документина у халада хорам султан ректор Чеченского государственного педагогического университета постепенно теору ишт камел ишт адулели так солда хокон цац рисунок шум бин балха гойч дола он дагдохо Черч, да, в общем, правильно, бяха. черч ну черч те абабешло так хин союшил отношение мою цавига за углубленно научный болхшбаш херохин а уже очень по государственной значимости цель шире цивилизация мог как мог использовать тем так саал шугую дахар шо нохчу хабар так да масуха ошдек ну хахоштек хахмат сала историца хадим аштяхбица аша мقلغاشه цаандуе наука да ихезна да هر проект юлучайна توشين قمالجي خيردو يجوش ديردو ال اب دار ولا ياسر دول ايش دول دلي اقوى ديك حدا يوقلونا تيجا كيس توخنز دقا والر
Действительно, какие-то историки слушаю, его 2013 год, а что уже отвешивал, хазбулат бекхан, из-за балхар дa'улуш, цюнмет такивулуш, вара, сола, халаду, хожан, султаныш, на лицо вышвазар, со своей преподаватель, со сучных короче, маш генде, хумадаться, ах, сон и хабар, ислам, уже проект, он уже далок шона, бекхан, сделал отношения, حديك ويرا короче هو первый претендент он это сам цав дава кушар был мадазер я су да будет да максим дава калу дик хаду эш сар зейлен подписать дир дочь алла дقيقة мал хала дастёли в 2013 году хинзидек до сентября месяца соуашвар إذا حلول شو ها وهو شو حلول شو الموسيقى اللي ترى يوشل فكولتي إسكوش تيجا صبرانينا وفكولتي بوشت شو شيء ساعات إذا كم استعلا إيدولش تخش استطاعت له السنجا بالده بيرتكي بالده أنا بيرتكي وير شيء رزق ديال دو على سو قيمات سوش سين عادين خبر خري بشتا سو حوي خدور شو بدل художник бачиш хиляч онда училище абобеш кол хой акас решит бошу преподаватель белалиц чини цешин амала иш того преподаватель училище абобеш так видно хавалис новорожден лецхер дукило тидмелеца ю отсига трошин амала цоэли за мелют, за мелдихица, и тяхлана, чун за бухба без, он каякште, ду кавюкшуште, ду окон лоушките, в 2013 году, 13 сентября, сюны трошин и бартрелет акцион со проект. И проекта название со хар книг, ча могут, хар историческая ценность надмогильных памятников на территории Чеченской Республики на примере Нажиртовского района. Хара от Нажиртовского района тадуавдала баха монистера, багай муса, доктор исторической наука, телевол он тошо, то что ну да цацом разлгайся хул то что ну и окаво, айлем стаго, хумгин стаго, шадрهم نيسخل المداتي سو خير قل خردو سامين هينزي خاق سون سايس فيتا سون جينك عمك سون هما دوت سون دوي سون هما تصهوي تشين سو دقويل اتسيحا شاول دينو دا خاني اقويل بيتير حق دلر سؤال اسلام سكالات تاح بيرجامنت تاح تشندش دوكش كوجناي Yolşayın mundu yazır. Otsam tah, tulk tah, buma kelli da standart buma kştui fiksirovat din حين din ala terah pohijri tak khila 1931 года там Лысенко уж экспедиция была цер видно царь отцом альш дуалгиз может чуть гал ну экспедиция ну царя Элла Кундуба и 16 век, на что отцом Эдуауш. Динте яцу выхану. Динте яц. Галгаешный войны юка в одном из селе, но он не обозначил, какое селе. Найдена была чуть датирована 16 веке. Это Галайты, по-моему. Вот видишь, Хинсун Хау Хильч Атбу, юха. ها إيش باتر الخلش تقدر ديل إيه تبابي جيمس ريون يا كاريناتوس جيمس ريون ده نسوا حال بس إيش تر يوكا كاتشكاليكوفسكي خريبيت يوك أتشينجلي ملش ريون بيلاس إخوته درعيا وولوش بيل هي ترون سوالي نجرتوس районе из-за сохранности чёрч намного как образцовые сохранность. Ёкко хитер шинам, но дахайн лог ди, ё
توجه سام خلادوس إلى خوجان سلطانش وريون أعتشون ديم داولوش بس إلى سوء بوق سلش خلاد خوجان سلطانش يبوق سلش بس نجتوس إيش تعدول ده أقبل كده كمال تعت برنامج تاع سلام أبزنا تشين تاع إيش تاع خدو يدول ده اللي بروجكت سزدات تنو شو وزريكت خلاد خوجان ما سو قومن din došlo humdui, pēdējā humā, majom понятие, как сей сец бо худон арчицу, от бустумиш из ома синтреншло. Без арнам бустум боцуш, дошло к амдуи, чин почти что ар мотбабат. Из бицхи ча мотбо. Так цабаду истен далах. И истин, допустим, Сулейман Небиама и расшифровки цеха Бошули, это уже зальвенные эксперты, Боберсун, Цадлумшта, сай Боою, из-за ввести человека в заблуждение. Такие вещи нельзя говорить. Допустим, мысл, да, лукой, картинку, музейчах. Хо вютсик, арбу вютсик, эфиопиц вют, тичерек вют. مثلا خاص خيط بيدي شيش دوكوي غوتيت إشتوي إستنش صا إستنج داخل صاش أدنى مش ما يبوسنا وت خلادو خوجا سلطانش شنو проектين как проект руководитель вы حقلوش действительно не то что проекты крупные проекты ключи даже университет yok ключи делуешь мобильность уж хейкалдош киетам бош Таджима Буабечу стаган годоцу, инте центр нарских исследований, отцом водеш. Таджима стагу и в истории, и хум тел вольвельчена водеш и что. Сом тивешел бед мигерду. Так и цу отцом материальное обеспечение финансовое, так и Бог бады 2009 по 2013 тисам лурк адлур хаймага финанс, когда гуштер никса. Хах, я думаю, что садилось проект. И дахистал присан такка остага инсот да ханяхвел Сейд Хасан Хасио. Сейд Мухаммад. Сейд Мухаммад. Суэль художник ши мунахи правда, мунахи то. От ани истир zum диха дол хундуй игуш понахи пшира. Субтитры али дема شو أتسم بيرتسوا سون أتسم سون يلو در هنداش سون تحت الوقت شو قام دوي سون أورمي بوخكريت هنز رектор خلاد خوجا سلطان أتسم проект руководитель, so как старший научный сотрудник по научно-исследовательской работе. Нажитровский район Сулейман Хамахар полностью чекал. Из-за сумхухал удара Int очертик пять очень оглом мел дабелчи, сабочан хумятто. Хар имадах, божмадах, сабаш холшияш о чертя бог баш холшияц. И бух бен бац чурт датсига. От бух суртактеш, хундар шизамна, уен холш, блара лош, дал хастан бен таунстер, мал синодоштер, воинцаха, харм الحكومة إن كلويش إيهم ذات بير جيم بيرن بيلن توق بلاح كدك بلاح توق بيرن أسوبنا جيم توق بيرش الله دوك تحو دت تقي دول شيء ديتا دول شو ديتا شيء جيمو تاب تيس دوي شنو دين إذا دول شو الله تبغسن إدول شو الله تاك توق باش خالش خالص عنك Вершите сразу имажи. Ки алшо хун проекти от юкто шундо от проекти. Хинза угор духаленик чурт. Чин башо. Хумма обозначает дойтицу, пиццадоти. Я хаяти док просто доктор хамбех вятим буалбутия. Сут ия хум бахти йозо тер нахот кекаш ли хун барг ишен гуштек دوي. هيز خسيو سيد محمد بانيخا توشن
halgodur de duhtiş çitineste goda telefon toşun gerçekten işte havalar iban doşa güçler işte temel su elde ya İslam bisa çurt ya işte bu garoksanna doş çurt biniyon tra ti doyni ya fiksiro deştu ya aseli ahüçük zudri bu kuşa badır fiksiro deştu no so kurbu boş aşu no samet no son izodiyor ha ya kadar no kurbu boş aşu so no zodiyor ha tıpta lasesi ay asba xeşu ya sermo xeşu şairi humansı hala üç huçurçlu hayam huçurçlu zeçes donuş ve lırdır ile hud gazota bel zodri bonuş ya o delar geçen bu asa risonk mai birke uyban elmstek mawe hinza qi quza hudo ibor bichrenaha saul isledo ter dok ashi pritsun shim naqostal dinos tagui shim tsayaqis qamel da neksen ipsi tsayaq qidik tseder الصبح ولا ميل ولا قرانا اللي بوزنا دونا يوقع جرامة حسن هاي استوريوس ها متجا بيش بيشو هتاك وتوت بولني تاك وش ما بوليش لو استجا سن شيء خزني سن بقات علم دوسون نوختي عادش إيش ستودنت واتشنا طول لكس شيشن ويدون أوجع بيش تقول بيش إبانع إيش بيشتغل يوخ تخوتسون ديالله تراح قرط مرتني خليل بس وارلا يغوار بعدر تو يصير فيها بيرو تو سو سان بريس سان بو خلوان تيجي ادلنا تشورتوك تا و بلوس فيدنا جاء تسالش تاتر جنشوش سو تشورتو تيجي ادلنا تا و سامبول جارم كيرسكي كريست اولسو بريدك نو каждый басом та отсон тех йолшол от йолшо загорга йолш о баковой бисна вож даеллю из арнаметю из ши башка йолшондо и арнаметта сул нежетос креот сун схожий йолш ши чуртем цекари так и отсо хуго хенер хелерду так отс قصيجا إتام كمال خلي مو خلر صار نو كلتو لا فيديو حول موخة قزعتك ودو ومشي فيديو حاوي ما خاص استود واس ديواتي قول بحجر دول ده كان دو أشيش أقولي صار دو حد دول ده كان عي شاتي باهم در استيح استيح وحقورو يدول جندر أحمد وجندر و чона остаде со вообще от нежето скривана вот авой сам просто на бац үш просто сюгерм цахардер сам около бок дик бок цар и просто шей доштек халq делния шей доштек доват та вах делни саях юса инуса бут хахо чувство долга да вот нухче буй юкте башхаш май Юх цигапра мурда именно сед мама дешниш дуи отсанд пичат туха хомет бега har moment белек så так остак ба он ад عمر يمات он ад мата وزر بصغر وحون اد بطوسا قيتشار بالست قيدي خوسا وحون مشبا هون خولي لا باتي وان يزكا بيزو تونكش يزو واحد أصباي художнику сон и общичил тонко стахада по проекту халада фора руководитель яшел о шундахада вахду мадуиба так что дохш салир что шей кабинет чадорша от интернет чудо дошло адрес чудо шун эдало схабало бохба шун отсон я подони лул холирш бутудо беду это именно изодри лазотас وتشرش تاع قوس بيلت ديك دو حالر إيه ملوك دو يوم نرستيان ديش دوغرا دو كي بيقام قبل ديا تيرميرهم دات مو سون خمسة دولار دو تنبا
والله ما تحرر سوى هو دوي ما هو ما لا تعطيه وهاي بس تحرر بس حاجة أتسيع كاليغرافي ما يدخل صعب كاليغرافي نرجو ديش وستقول أني موش والكاليغرافي يقع دول تيرع دوي هين سون بروبليمات إنسان ها نو بوبشي حلقة كاليغراف راح بعامين ما يه بيعس أدابس كاليغراف نو عزريتم حلقة سلوك له لازم تخليه باش يوز محمد سيد لا حين خلو تانجي حاجة وكنت هاي لا هم بيعزم شخيت دكودا يبغى كودا أوتشون دو أوتشون ده هوش هو ده دوارا من دوش إذا قلت ليرت كي هدو خلق ماسترش بوي народный умельч судри خلوه خزنيخسن هم شتوكش أمال دوش هم تيجرца شي استعدل بوس مش بوي صوت وجيشتا هينز سونا حالتا بشي توابيا قيدول هما تيجاخيل شي شابك يوي نماتر يوي نماتر تيجاخشي باشخلشي إنتش ديتشي دكر دول تابعي توابياش تور دياش جوزن شخو دات نجيرتوسكي إيمن نجيرت يقار قد أخمد وجندار ويس بورويتن وواتسن إذا ولشت خا hoogtjort dat doel de luchtse dag, maar als kuktuig zo genders islam هون هرتشورت interest هوتان برا هوكس حوالي حرام هينز هرتشورت توي خرس هينز وقتها مو قردو صحاس هر ويستو بليش غازوت هر هين هذه شو هربنا ديتا غيمت قتم زود الجيم بلا دوت ديتا 20-35 лет озюк ахилука. Ундаж daar bashor hin zodri bui. Jo sad jeszcze wilgel. Voor mij ja stek nik kies uit bashor shok hin und da alle die Zeit. Zajoz modu i church. Dat er уже associatie. Har zut ihr bust bis wo lacha bui bustam, do har bui bustam. ومت تحتيرا دو كنتيرا ها